Oh. Hoy. Kaya kababato lang. Oh. Oh. Daming nahuhuli ah. Yun. Oh. Oh, yun. Tsahay. Hagisay, Kuya Anday. Oh, yun. Huli na naman. Oh. Baba. Ay, gadaha guys. Hop, yun. Agos ulit. Oh, yan. Oh. Damay. Murang Ilong. Dinay sa barangay Kamastilisan. Oh. Abay. Nalaglag pa isa. Luwig na, Kuya Anday. Nalaglag pa isa. Ganda din pala, daitay. Oh. Noy, yellow. Ayoko po ano. Oh, dalawa ko man lang. Yo, huli na ulit. Aba. Para lang binabataw. Oh, yo, nay. Wala ray. Kuha na ng cooler. Kulay. Oh, ay. Yellow. Wala ray. Oh, yan. Bataw, yun. Oh, mami kikaw. Ay. Oh, dalawa ay. Oh. Ari pa, binato na ng Kuya Anday. Tubig muna, tubig. Naghihintay. Yun. Ano ba pain? Ay. Oh. Dulong ang pain. Lupa. Daming alpas. Oh. Nasakmal na, mayor, hula. Oh, mayor. Oh, ay, abot ang hila. Oh. Yun. Dami nga pala din yung Murang Ilong Rin na ang huli nila. Oh. Oh, Murang Ilong. Ganito ang Murang Ilong. Oh, Murang Ilong ayan. Dami na ay. Kano bang kilo niyan? Oh. Yan, dumami na. Aray, may kalaban na. Di Guzman. Tingin muna, boss. Boss, tingin ka muna. Ungwan. Dayo. Dayo, aray. Hoy. Ganda palang pain ng dulong. Ng yellow. Cooler. Dami nangangaway. Oh. Okay. Yun. Nawala. Ang daway. Oh, aba. Aray, ay, nakahuli na agad ang dayaw. Oh. Ano pa dumawi daw? Yo, nay. Oh. Yeah. Dami nahuli. Kaya lang ipapasok na tayo. Thank you, mga ka-idol. Aray, ay. Bukas ulit. Ano, Kuya Anday, may sariling talagyan. Oh. Abanilya ng salong. Ay pa.